kui me ründame sind äkki mõne küsimusega. Ja. Urmas Paet, kuidas siis sellega ikkagi on? Kas te lähete Euroopasse või jääte Eestisse? Koostöös meie koostööpartneritega oleme jõudnud otsusele, et praeguses geopoliitilises olukorras vajab Eesti häid ja tugevaid inimesi, kellel oleks tugev poliitiline kreedo. Ma arvan, et sellest johtuvalt on kindlasti kõige parem, kui ma lähen. Teen selle otsuse võimalikult ruttu ära. Kas ma jään Eestisse või ma lähen ikkagi Euroopasse? Kus sa oled otsustanud, kui sa juhad? Noored ebakompetentse higistavad. Kus sa oled otsustanud, kui sa juhad? See oli ikka jama Urmas lõpetanud. See oli ikka šaisena. Tervist, Lilla rahvas, tere õhtus. Ma astaksin endise teleajakirjalikus süüdistustele Tallinna TV kaasabil kaamerakiidega. Mihkel, ma ütlesin sulle sama, mida ütles Jürgen Ligi Kadri Simsonele. Mis ta ütles? Ole vaid, ära kaagud. Võt just. Mihkel, ole vaid, ära kaagudeks ole. Palun lihtsalt ära kaaguda, Mihkel. Morika, palun lihtsalt ära kaaguda, Mihkel. Ole vaid. Kus oled otsustanud? Kui sa juhad, noored ebakompetentse, higistavad. Kus oled